company samno kaham ke tadi ke mak lai nei gas company samno tadi ke kaham ke mak lai nei kotor choli nei kotor choli nei Lan bung kha. Orang pakai saya pun kita dapat. Dah repeat. Mati masa ini. Kamu ni. Tam ni na. Iko apa tak jelas mana apa. Gas bottling daki चालू मा खाइनै आयो से gas bottling को लोकल बराउन बेसी कबां kai सुजुग मारिनै हाय के चोबा चलिनै हाय के चोबा चलि खा gas bottling को जे सामु खा kai chini naimung to bono jahate chini edition borokno kobang khem samu sujog marnai jongo jaga bo non edition borokno danani obosung sujog rigla Jangan mu. O jagan mungka mo Borjong Nagar area kai block ngaka lepunga village ngaka ma Bogban Chaudhary par Je tinen ro koro khadum phunuk lai mane tamni bagi khadum ro phunuk jaka ba seng o jaga tine khadum phunuma ke hai tine o jaga o gas bottling slamjaka o gas bottling kaisa Indian Oil Corporation o jaga o mo ngka chini local ni jaga chini tipra sorong ni jaga bisirbag o jaga joto chini tipra san jaga ngka tam ni kai seng sikango nokha tini o jaga BJP flag ti layoi o jaga borok kaisa deputation ro phaima rok nokha abno tuyei jeng belakhai no wa na lakhe local ngai tam ni kai borok le rasotik ba be hai jeng ngka chini local tini o jaga seng chini si jaga talang jaga ngkai o jaga chini borok no bisi manthai klayo je jaga talangjak nai rok taibo kobang ma tongkho borok maina kho borok bo mannani abni bagino sung tini o jaga bikho misil ma khai mul dabi khai nong tamo mul dabi ka obono nai chini local ni borok no chini edc ni borok jahate mo area bo edc ga kai o jaga o chini local edc ni borok no o jaga samu sujog mari nai Je tinen ro ora halo asuk toman tamni bagi asuk khana ro tamni bagi andolon khai kya obo hongke kaisa oro gas company khlai jaka ar bisingo oro agi sin boro rok phuk haba khaisama jaga jotono phosol khaisama jaga obo sakonte sarkari ekwat langkhang ge kano sin boro ra phurkai rohore lakha ar pore khe borok oro susubida na ni salajak na puro haipon tabu khai borok abo sin borno rena riya ungtong ta sin local lokno nge tabo boroga pro rangbo no kani no bi haja kai busu tani bose resuko hepan second best na kog relia pho go jaga ta phan ja ma gana kla jaga bo sin borok kun phan subida manani lama kare on ba ke sung taboro oba ha ke sung andon khai jol le tong yo sin borok sin local area borok sin jaga sin area sin edc sin mo Bogban Chaudhary paran borok jaga obo sungje sakai bo noro sin borok na sin sabuti rok bekar kale tongoi sungje sakai tabo oro manan nang sin gas company norok bai kai tabsuk jor sabo malai phekya no ni o andolo no tabsuk jor sumai malai pheni da ke malai ko tabsuk jor sung ini smi obo hai soli tong lai kai ko no ni MDC rok phai da na pheka nong no tabsuk jor phai ko phai na kok rok da tong phai na kok to sung thai me ko 근데 정말에 말이 안 가가 나이 때 이거 해서 좀 답은 아니었다.